minu Kalles on nagu miskit muutunud. Ta tõi mulle lilli. Mässab lastega päev otsa. Kukkab. Peseb isegi oma järel nõusid. Kujutad ette, ta on enda eest hakkanud hoolitsema. Ta teeb kodusporti. Ja tead, mis veel? Õhtuti ta uurib midagi arvutis. Kui järgid õiget plaani ja hoiad selle abil raha asjad korras, siis saavutad tulemusi, mis üllatavad nii sind ennast kui ka sinu lähedasi. Edukat planeerimist alusta siit www.swedbank.ee. Raha asjad korda.